En aye latinwa, laminwa, latelawa mubino bot jupayo mon me dwoko pwoc. Wan mukene-ni wabino abina ci weko di bar ki en kakare. En oyubo program me bino pwonowu pi wun wucomo toc wumiyo i cinge. En tye ka dwar kwede lee, jubi, apoli ma en oneko nyo dong kikwano nyinggi woko. I cawa ma awoto i got kene awinyo Honourable Stanley tye ka kwano lyec ma en oneko, jo ma en oneko. Ci an dong pe abicito eno mapol. An amito cako ki pwono wun pien i mwaka 21 ma yero obedo i Uganda, wun jo pae mon, wan jo agago wabedo ki neno mukwiri. Kibedo ka wacce ni man-ni ba obedo calo bye ma cwer matek mada, tyeno kikome. Ka kiketo gweng i wiye, diki wan omenyo. Ci bene Pien wun bene wuye lok pa jo mubedo ka lok kit-tu, obol lakore kwir, ocito Kampala, ma naka yam i history pa Agago, minista mo ma mego, ma latela ma mego, ma gamente me Uganda omino ni obed minista pud ocakke i kom anga? I kom Akor. Kor dong ocimo wene. An dong pe abiloko lok mapol pi jami mabeco ma en otyeko timone. Ma tek amedde ki timo. Ento amito wecciwu wiye wiye ni en bedo i kacokke mo ma kilwongo ni kabinet kun en bigonyone. Kacokke ma kabinet bedo iye-ni en aye kimoko, en aye Uganda gamente moko ngo ma myero kitim. Palament nyamo anyama, ento kakany ma lok a ki iye a ki kwene? I kabinet. Tuk keno ka ma kinongo nyuka iye. Ya kipok ki dano ni kinwero i kabinet ma nyuto ni wan jo Agago megwa, latinwa, laminwa tye i kwene i tuk keno ka nongo nywako oweko wan gudo mato malyet. Ka wii kiwaco nying gudo ma diki kiputo ka dilang bino wok i Akato, bino Lapono, Kuryet, cito kicuk cito acita i Orom pien en tye kunnu kaka ma kimoko lok iye pe dok kikobo akoba. En tye kunnu, oweko awacci apwoyowu, nenowu, genwu, tamwu, oweko ocwalo latinwa ma kimiyo en tye bedo ngo i kabinet, dok wudong cing wupwone kekenwu. An pe abilongo mapol, ento amito penyowu ki lwaki jami mabeco ma kikwano-ni, angeyo ni kikwanogi, ento Kadi ka kikwano abinwono aryo mo. En owor me kikwano kwan-ni. Pol distrik me Uganda kibedo ka rido dano arida ni kono villages nyo caro kono adi dano acel keken aye kwano. Munongo bene agago kimine ki dano miya aboro keken me kwano dano i villages alip acel miya acel ki 70. Wan wagoyo cim bote. En ocito direct i opic pa ngat ma loyo lok kom kwano dano-ni, oweko kimedo wel jo ma kwano dano i agagi-ni ocito alip acel ki miya acel ki 70 kit ma wamito kwede, oweko lutinowa onongo tic lutino alip acel ki wiye pe miya aboro dok opwo en lutino. Gin ma en otimo pien tye tuk keno i Uganda kom kare-ni, ci gwaci sub county acel acel myero obed ki senior. Kit a kwang yam onongo tye pi payo mol ci guwilo tye pingo lain buto iye. I caa me poko cinia, district mukene pa Deng onongo acel, Abim bene onongo acel, Kitgum bene acel, Nwoya bene acel. Ento pien megwa-ni bedo ka ka ma gimoko iye-ni, wan jo Agago wanongo cinia adi? Aryo. Eno peya ber, wun lunywal wumito tino kwan, eno peya ber, acel tye i omya pa cunga kany, lawom aye wacito ka yabone, omyelo ki yomcwiny naka latwok otuc. Acel tye lamiyo gedo kul kunnu calo ocwake tye ka gedo. Tic pa lutela eno, tic pa lutela me kelo jami ma dongo lobo ma kadi ka jami ene a ki tela, nongo lutino ka mon wani gukwano nyo nyige wani gukwano pien i kare-ni ka in pe ikwano anyimmi ngo opeke. Co oyellene me kelo dongo lobo, me kelo kwan ma dongo lobo jemo i kore, wan wacci en dong tye ka timo kom tic ki kome. Wek acito ka penyowu woko, pien wan kany, wan wakwo ki pur. Dano cim jwi ka an ka acako gono mukaca cim, wacci en tye nakanaka ni kone aredek aredek kone anga mo. Rek pwa, dano ka. remo pwod tye iye? Tingo malo ka cano ko? Ee, wun jo wupuro malo, jo okene ceng wan onongogi kuryet. Ka potoni ma imego kikome tye ki lutino ma myero ipitgi, in lapit kaka, poto ma in iteko maber, italo lim moko, alii kwano bene italo, oduko weng italo, oceko nyo pyerabic poto acel. Ka ngat mo obino ni myero adong poto nino muceko nyo pyerabicel-li ba, Wek kong obi co tyene. Myero adong in igamo ni ngo? Myero adong pii neno, bin pi gammigi. Bin ya ma, pi waccigi. Ka ngatti owacci boti nino muceko cemo pyerabicel-li, ma myero idoyo obedo maleng to mo be pe, ci iwacci a poto ni wek ngat mo aye ocit kene. In igamo ni ngo? Ngat mo keken bigama. Mego dong otyeko lok kao. Amito ni mego iye pien mego aye pitowa. Eyo, amar bin neno waccigi. An apwoyo lwak pe agamo lok mapol. Poto na ma dong ceko cam mada, culo kwan, wilo dyang, pito gang, peko ikwanyo, bene pe aye pire. Wun omege me agago, poto ma wun teko ateka ene. Akor akelo bitwec en i poto pud iteko ateka, oceko nyim opiro abicel. Pud oweko? Pe oweke. Ka itye ki lutino gang, ka itye min kaka, pe iwek anga? Pe iwek poto-ni. Poto muteggu, poto maber. Dwok pur iye, nge pur co kale, nge kal nywagi, ki nge yat cen ngo i coya. Gin oko? Aneno do. Pien an, gin oyoko pi akori tekka, dawaci lajiko. Ki botwa ki malo kany, ka ngat a konyowa ki lok ka malo wa caa-ni, lok ka malo wa caa ci ji wa ringo iye, wan okira gin okira okira tin pedo, ee okira caa. Caa nonok, wan otino apumpum, wan otino rengen, otino akwakwar, otino naka opel moro, nongo lobo kor tye. Kakare, nongo en ogolo oda ki Kampala, division commander, tye mege pito ki lutino wa cito kacel. Cwal lutino i lubo korgi, brigade commander tye, tye. Wan mon tye? CO tye ko? E afande you come. So pi cokke kunu pe bedo tuk keno oweko mwony ma kikelo ki kany-nyi tekke kiwac ni koro mucwongo kwanyo dyang ka wan ocito botgi komgi te ateya wacito megi wacito wan ocito acita wan mukaca ki okiragi wan ocito acita malo kunu dye tuku kakare ko eh so kudong cing obedo pwo en I was telling them that you are 24/7 stand by class 1 whenever you hear that animal has taken we go with you up to Kajiri and beyond eh? So they were clapping wishing you good health okay okay so an ape ki lok mapol an pe aduru lok mapol lok mega abidugo iye lacen ento en abidugo iye lacen ni Lok koma an aye agoyo ripotte pi ngat okene ngo igoyo. Pien Luparici ki Lucaduci mukene obedo ka wot i kin gang ni giwaco aliyo kor me cito i palamen, kor me cito meno goba mo ma dong konye dong pe. An a won gang, an dong angiyo kedwu, an laryem kor dyang yo kalam, an acito woko doki. An bedo kwede kany, abedo kenyo kany ka lok tye, wan kany wacito kacel ka neno ngo? Kuc pa jo Agago. Won kom abic meno binaka, en ojok aleo. Apwoyo matek.